Tērā pea ka paroparo haere te pūkoro a ngā kiritaki ina tū tonu te puehu i te wahapū o Tāmaki Makaurau. Koirā te whakatūpato a te uepū kiritaki o te motu. Hei tā te uepū nei, tērā pea mā te tuku i ngā pahī utanga nui i te wahapū o Tāmaki ki wahapū kē, ka piki te utu mō te hoko i ngā utauta kei runga i aua pahī rā, ā, ko ngā kiritaki te papa. Kua roa nei ngā kaimahi wahapū e tohe ana ki ō rātou rangatira, me te aha, nā te whakatau a ngā rangatira i tērā Rāapa kia whakawhiti i te mahi a te 300 kaimahi e hono atu ana ki te unana, uniana, ki te hunga mahi kirimana, kua kino kē atu te tohe. Hei tā ngā rangatira o te wahapū o Tāmaki, whitu ira kati whitu miriona tāra kua ngaro i a rātou, mai rānō i te tīmatanga o tēnei tohe i te mutunga o tērā tau. Tōna 700 kaimahi nō te uniana kaipatu mīti e porotū tonu ana hei tautoko ake i ō rātou hoa, 1,000 i parea atu i ō rātou wāhi mahi e ngā rangatira o AFCO i tēnei wiki. Nō te ata inanahi i tīmata ai te porotū nei puta noa i Te Ika-a-Māui, ā, e rua rā tōna roa. Kei te tuki ūpoko te uniana me AFCO e pā ana ki ngā kirimana mahi hou, Hei āpōpō ka porotū anō ngā kaimahi ki Wiri me Ahuriri, ahakoa kāre rātou i parea i ō rātou wāhi mahi. Kei te whakahaere hui te Uepū ā-Iwi o Ngāti Kahungunu hei te pō nei, mā te hunga o Te Wairoa e raru ana i tēnei tau kaikai nei.